Ar ddiwedd 2024, cyfarfu 3 chyn gydweithiwr o Birmingham Industrial Language Training Services am y tro cyntaf ers 20 mlynedd yn ei hen weithle, yn yr hyn a oedd yn goleg technegol Handsworth ar y pryd ac sydd bellach yn rhan o goleg de a dinas Birmingham. Yn ôl yn y 1980au, roedd y tri newydd ddechrau ar ei gyrfaoedd proffesiynol. मेरा नाम सरदूल टेसी है। मेरी माँ बोली पंजाबी हैगी है। मैं बर्मिंघम इंडस्ट्रियल लैंग्वेज ट्रेनिंग सर्विसेज वास्ते 1979 ਤੋਂ ਲੱਗ ਕੇ 1986 ਤੱਕ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ। मैं ਦਸੰਬਰ 1984 ਵਿੱਚ ਇੱਥੋਂ ਜੌਬ ਮੂਵ ਕਰ ਲਈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ 2-3 ਕਾਲਜਾਂ 'ਚ ਕੰਮ ਕੀਤਾ। ਫਿਰ मैं एडल्ट लर्निंग इंस्पेक्टर बन गया। मैं हूँ गॉर्डन वेल्स और मुझे थोड़ी हिंदी आती है। वैसे ही मेरी मातृ ज़बान अंग्रेज़ी है और मुझे गैलिक भी आती है। Rhannodd y tri Atgofion o'i gyrfaoedd cynnar gyda'i gilydd. You guys were like the first tranche Yes. of folk getting involved in English for speakers of other languages. Yes. But with bilingual skills. Hyd yn oed yn yr 80au, roedd Birmingham eisoes yn dinas amlddiwylliannol ac amlieithog, yn enwedig mewn ardaloedd fel Sparkbrook neu Handsworth, lle gallech chi fwynhau clywed cerddoriaeth o Jamaica, bwyta bwyd Asiaidd ac yfed mewn tafarndau Gwyddelig. Ond roedd y lefel hon o gyswllt rhyngddiwylliannol yn dal yn gymharol newydd yn Lloegr, ac weithiau'n destun dadl wleidyddol danbaid. Dyma'r cyd-destun cymdeithasol yr oedd y gwasanaeth ILT i fod i weithredu ynddo. Wrth archwilio ei hen swyddfa, atgoffir y tîm o rai o'r prosiectau a gyflawnwyd ganddyn. When I was used to be there, Alex here, Bridget was there, Tracer, Bridget and myself. Roedd Birmingham ILT yn rhan o rwydwaith o dimau tebyg mewn dinasoedd ar draws Lloegr. Fe'i sefydlwyd yn gyntaf i gynhyrchu cyfryngau a deunyddiau addysg a oedd yn berthnasol yn lleol a darparu hyfforddiant iaith Saesneg yn y gweithle i siaradwyr ieithoedd eraill, enghraifft mewn ffatrïoedd lleol. Roedd y rwydwaith yn cael ei ariannu gan Lywodraeth Ganolog, ac erbyn dechrau'r 1980au, roedd gan Birmingham ILT dîm o tua 6 i 8 o staff llawn amser, a oedd yn cael eu cyflogi i ddarparu gwasanaeth defnyddiol a allai wneud gwahaniaeth i fywydau cymunedau amrywiol o ddinas. Teimlau cyflogwyr ei bod yn bwysig i fusnesau gael cyfathrebu da ar lawr y siop, ond roedd delio â materion iaith mewn bywyd go iawn yn golygu bod y gwasanaeth yn symud yn gyflym y tu hwnt i gyfarwyddyd Saesneg, i hefyd gynnal hyfforddiant a chyngor i gyflogwyr yn y sectorau preifat a chyhoeddus, yn ogystal ac i ddarparwyr gwasanaethau fel y gwasanaeth iechyd gwladol. I ddechrau, roedd y math hwn o waith yn rhoi pwyslais ar gyfathrebu trawsddiwydiannol. Ond arweiniodd hynny'n fuan at yr her fwy uniongyrchol o anghydraddoldebau trwy hyfforddiant mewn cyfle cyfartal a gwrthhiliaeth. Gallai hyn fod yn waith caled ar y degau. Roedd hyn rai blynyddoedd cyn i lofruddiaeth hiliol Stephen Lawrence daro'r newyddion, ac yn y pen draw fe wnaeth adroddiad dilynol Macpherson orfodi'r pynciau hyn i drafodaeth gyhoeddus fwy agored. Ar yr un pryd, fe wnaeth Birmingham ILT datblygu ei ddiddordebau iaith gan gynnig hyfforddiant ymwybyddiaeth iaith i ddarparwyr gwasanaethau a pharhaodd i addysgu Saesneg hefyd. Roedd hyn yn adeg pan oedd mater cynnal y famiaeth yn dechrau denu mwy o sylw, a newidiodd na Tesla, hynny yw, y gymdeithas genedlaethol ar gyfer addysg Saesneg fel ail iaith i oedolion, ei henw i Natecla, i adlewyrchu diddordeb cynyddol mewn ieithoedd cymunedol eraill ochr yn ochr â Saesneg. Gyda ddiwedd y cyllid canolog, cafodd tîm ILT Birmingham ei amsugno yn y pen draw i staff y coleg ei hun, nid cyn i aelodau'r tîm
gydweithio ar gyfres dyledu arloesol y BBC, Hindi Urdu Bol Chal. Dyma'r tro cyntaf i'r BBC geisio dysgu unrhyw iaith de Asia a chafodd ei ffilmio'n gyfan gwbl ym Mhrydain ymhlith cymunedau astud lleol. The reason is I want to learn Urdu because I have a lot of Asian friends who can speak the language and it'd be nice to communicate with them. Fe'i cefnogwyd hefyd gan y syniad newydd o annog dysgwyr i chwilio am ganolfannau lleol yn y gymuned oedd yn arddangos yr ysbysiad Clwb Hindi Urdu Bol Chal. Yma, byddent yn gallu rhoi cynnig ar yr hyn yr oeddent yn ei ddysgu o'r teledu mewn bywyd go iawn. Mae cyfres y gyfweliadau wedi ei recordio a sgwrsiau mewn amrywiol ieithoedd yn cyd-fynd â'r ffilm rhag arweiniol hon, lle mae cydweithwyr yn trafod bywyd ar ôl ILT a'r hyn a ddysgodd y profiad hwnnw iddynt. Mae offer cyfieithu modern yn gwneud y recordiau hyn yn hygyrch mewn llawer o ieithoedd eraill hefyd. Ar yr un pryd, gellir dweud y gall prosiect Island Voices heddiw enghraifft, er fod wedi ei lleoli yn Ynysoedd Heledd, oldrain ei reiddiau yn ôl i dir ffrwythlon a amaethwyd gyntaf 20 mlynedd yn ôl yma yn Birmingham. Wrth i amser fynd heibio, mae newidiadau'n digwydd, ac mae cenedlaethau newydd yn dod o hyd i'w atebion eu hunain i gwestiynau bythol. Wrth edrych ymlaen, efallai y byddwn yn dal i ofyn sut y gellir cynnal a rhannu ein treftadaeth amlieithog gyfoethog orau a gwneud defnydd da ohoni. Well, I'm a supervisor here. The most of my staff are Asian. Hard for me to communicate with them. So whenever time I go to the class and can learn something, then it's more easier to communicate with them and we can understand each other more. Well, none of them know yet. So I think it's going to be a big shock to them when they see, I can speak Urdu. Yeah, but it's nice. So I enjoy it, man. Smudgy.